Native nga manok. Nya pa tinagan tayo datan lakon. Canary. Won, may isa nga kanginaan nga manok deta. Canary tayo niya. Canary. Tinola. Para hindi malansa, linagyan ko ng pandan. Oh, nilagyan ni tatay. Tingawa tag-vlog tatatay. Nilagyan niya ng pandan para matanggal yung lansa. Lansa ng manok. Agap apa. Agap apa man ni duwan. So iti paglutlutuan mi dito'y probinsya guys. Ta nadardaras tagluto. Tinola nga manok, native nga manok. Data black nga manok guys ata ti canary nga manok. May isang kanginaan nga manok detoy. Tinolang manok.